Helo, pnawn da, Braidd Doyle Roberts sydd yma ar gyfer Cwtsh prosiect. Dwi yma yn y garage heddiw yn gweithio ar darnau o dodrefn ar gyfer y prosiect. Dwi wedi bod yn gweithio ar cadeiriau yma, yn cael triniaeth. Achos mae gyd y cadeiriau dwi'n defnyddio yn ail llaw, mae rhan fwyaf ohonyn nhw angen rhyw fath o triniaeth, yn enwedig ar gyfer woodworm, felly fi wedi bod yn wneud hynny. A dwi wedi bod yn paratoi gyd o'r cadeiriau yma ar gyfer peintio. Felly mae gen i un fan hyn, un fanna, a llwyth arall tu allan hefyd, a cwpl o cadeiriau dec hefyd. So, gyd yn digwydd yn y garage yma heddiw. Dwi'n gobeithio gewch chi gweld y canlyniadau yn y dyfodol. Diolch!